kas pakasaritaan dagiti salmo nga intayo ambon iti kay papanan na. Kas naisurat iti salmo 119 iti 78 nga kas kinunana kadagiti natangsit ma ibabain da kadi. Tayo iti kamaudyanan na no natangsit iti maysa nga tao iso maamiris na betlaan nagiti kamalina nagiti daduma ngem digiti natangken handa nga mamiris itinda aramiden nga kas dagita abunga da ta into blakdak adyom omno ngem imutektak tukakto kadagiti alalagadem iso nga itunggal tao kas iti bunga na makita kadagiti gapuanan na metlaen kas iti bunga na iso nga amirisen tayo kapsat panunutin tayo no anya itinasaya at ngayon tayo aramiden. Iti salmo 119:95 kadigiti natangkes ginadaanan dak tapno dadaulendak iso nga digiti daduma yore nasaya at inda dadaulen tado nga rod iti uleg iti rabaw ti daga ti kaya nga saon digiti nga uleg digiti natangsit digiti mga alilaw ken idadanes da iti padada nga tao so digiti kapsat kas adda apamaneknek iso nga utuban nyo kapsat iti bunga itunggal garaw iti tao kas kinunana kadagiti pamaneknek mo no anya may di pamaneknek itunggal tao digita nakita yo kadagiti gapuanan na kadagiti sasauna so digita kapsat kas kunaen digiti asorsorat iti salmo 19:69 kadagiti natangsit nagparbuda iti ulbud so digita kapsat may busor kanyak iso dayta iti kinuna iti Diyos idi una nga aldaw nga dulatta dagiti naulbud bumusor iti pagayatan iti Diyos so digita kapsat iso nga mapaneknekan iti amin a pusok salimutakto kadagiti alagadem iso digita iti kas adda atanda digiti managraem iti Diyos managdayaw kenkuana nga indasal salimutan digiti naimbag nga aramid iti salmo 19:56 daytoy iti addaan kanyak gapu tasinali mutak kadigiti panursurom so kadigiti panursuro iso digitoy adda iti linaon iti lokot ti pagbasaan so digiti kapsat kas pamaneknek atanda iti ayat tayo iti Diyos so digita kapsat kas kunaen na iti salmo 51 iti 2 bugwan nak iti amin a kinadakes ko mabalin gayem nga bugwan kadagiti dakes apan panunot anya ti mang buggo iso digitoy kapsat kas ibagbagana ti linaon ti Biblia nga digitoy iso ti mangugas iti panpanunot metlaeng ken ti puso iti tao gapu ti espiritu so digiti kapsat kas ibagbagana ket ugasan nak iti basol ko
So digiti kapsat no panunutan tayo digiti nasaya at akababagas digitoy alinaon iti Biblia. So digitoy metlaeng iti mangugas kada tayo. Ta no may panggep laeng iti nanlubong nga banag gapo iti lasag. Yori bamin ano tayo nga gis-iso uno agugas at dalat tarugit tayo. So dayta han nga maibos iturugit. Iso nga no mapantayo mo iti nasantuan kay papananig iti sursurat iso ti mangugas digitoy ugasan na ti panunot tayo adinadakes. So dayta no talang arami din tayo ket agkamang ti Dios maugasan digiti panpanunot tayo adinadakes. So digita kabsat kas kay papanan na kas naisurat kadagiti salmo. So kadagiti kabsat tin tayo adalen panunuten nga imula kadagiti panpanunot tayo. Ket agyaman nakakabsat digitoy nga balbalakad nga adda kasuksukimaten tayo tilinaon iti Biblia. Ket agyaman na kiti Dios Ama manakabalin ti sa amin. Amen.